L'histoire de la baleine qui ne riait jamais de Éric Emmanuel Schmitt et Chilia. Parfois, à la surface de la mer, on voit des bulles et des tourbillons. Les hommes craignent ces remous et s'en éloignent, mais pas les poissons. Au contraire, ils se précipitent tous à l'endroit où ça s'agite et s'y amusent. Ils dansent, ils virevoltent, ils rebondissent, bref, ils font la fête. Pourquoi réagissent-ils si différemment? Parce qu'ils savent et qu'ils entendent ce qui se passe. Que se passe-t-il? Les baleines rient au fond de l'eau. Aucun animal ne rit davantage que la baleine. La baleine rit quand elle aperçoit une copine, quand elle discute ou quand elle raconte des histoires drôles. Dès que plusieurs baleines se retrouvent, elles s'esclavent tellement que cela provoque des bulles et des tourbillons dans l'océan. Oulala était une baleine bleue. Elle vivait avec 20 cousines dans l'Atlantique, pas loin du Canada. Ensemble, elles formaient une joyeuse équipe qui ne ratait jamais une occasion de rigoler. Mais Oulala ne riait pas. Pourtant, elle n'avait pas de soucis particuliers. Pourtant, elle comprenait les plaisanteries car ses yeux brillaient. Seul son ami Picassiette, un minuscule poisson qui l'accompagnait partout et dormait sur son crâne, connaissait la vérité. Mais comme il adorait Oulala, il ne disait rien. Ce matin-là, la baleine ouf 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 racontait à ses cousines la blague qu'elle avait faite à un bateau de pêcheurs. Je me suis approchée sans me signaler, bien cachée sous l'eau, puis j'ai surgi tout d'un coup. Les matelots ont crié. Le capitaine est sorti sur le pont, je l'ai reconnu. Un méchant qui se conduit mal avec son équipage. Alors, j'ai nagé à toute vitesse vers le bateau, en faisant comme si j'allais le bousculer, puis au dernier moment, j'ai bondi par-dessus. Tu exagères, gronda aïe aïe aïe, sa sœur aînée. Tu as terrorisé ces pauvres hommes. Pas du tout, ils ont ri. Ils ont ri? Oui, en passant, j'ai inondé le capitaine d'un beau jet d'eau. Il était trempé. Les baleines éclatèrent de rire. Mais Oulala ne se joignit pas aux autres et s'enfuit en hâte. « Attends, je n'arrive pas à te suivre !» s'exclama Picassiette. Oulala fonça derrière des rochers, vérifia d'un coup d'œil qu'aucune de ses cousines ne la voyait et rit à son tour. Picassiette la regarda en souriant. « J'adore ton rire, Oulala. Dommage que moi seule le connaisse. » Oulala baissait la tête et ne répondit pas. Ils nagèrent côte à côte jusqu'à une épave. C'était un bateau du temps jadis, une belle caravelle. Sur le pont, un immense miroir. « Je t'assure, Oulala, tu peux rire avec les autres, » insista Picassiette. « Jamais, Picassiette, jamais. Comment veux-tu que je leur montre ça ?» Oulala montra dans la glace ce qui la gênait tant. Il lui manquait une dent, ce qu'on nomme un fanon chez les baleines. Elle n'osait plus ouvrir la bouche en public. « Ce n'est pas grave, » protesta Picassiette. Ils nagèrent encore et arrivèrent dans une zone nouvelle. Des coraux et des rochers ornés de coquillages avaient créé un lieu extraordinaire. Un espace arrondi en sable faisait comme une scène de théâtre entourée de balcons d'algues sur plusieurs étages. Émerveillée, Oulala se plaça au milieu et commença à chanter, car, comme toutes les baleines, elle raffolait de la musique. Persuadée que personne ne l'observait sinon Picassiette, elle lança sa voix mélodieuse et vibrante. Tous les animaux
qui se trouvaient à proximité, les crabes, les pieuvres, les méduses, les anémones et les étoiles de mer, arrêtèrent leurs activités pour l'écouter. Quand Oulala acheva son morceau, ils applaudirent. Picassiette s'écria avec enthousiasme. « Tu as une voix magnifique, Oulala. Tu essayes de me consoler parce que tu es mon ami. Tous ceux qui t'acclament là ne sont pas tes amis. Ce ne sont pas des baleines, ils ne me regardent pas comme une baleine me regarderait. Une baleine ne verrait en moi que mon fanon manquant. » Oulala restait sur sa position, ne jamais ouvrir la bouche devant ses cousines. Pourtant, elle aimait rire. Elle devait souvent filer pour glousser dans son coin. Et elle ne fredonnait jamais avec ses cousines. Régulièrement, elle retournait donc dans l'opéra sous-marin et en secret chantait de tout son cœur. Ce qu'elle ignorait, c'est que Picassiette avait pris une décision. Comme il ne supportait pas que son ami souffre, il était allé parler à Ouf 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 et Aïe Aïe Aïe. Cet après-midi-là, Oulala s'était réfugiée dans l'opéra de Corail et interprétait son plus bel air de sa plus belle voix. Pendant qu'elle chantait, ses cousines s'étaient dissimulées pour l'écouter. À la dernière note, elles jaillirent pour crier leur joie et leur admiration. « Bravo, Oulala, tu as la plus superbe voix de baleine qu'on ait jamais entendue. »« Pas du tout, » rétorqua Oulala, gênée, en refermant sa bouche. « Ne cache pas tes fanons, Oulala, on vient de les admirer. »« C'est horrible, il m'en manque un. »« Ce n'est pas horrible, c'est splendide, parce que tu es différente. Ta voix résonne différemment. Nous, avec toutes nos dents, nous ne pouvons pas chanter comme toi. » À partir de ce jour-là, Oulala changea. Elle ne se dissimula plus et cessa de faire bande à part. Quelle bonne nouvelle pour chacun. Si auparavant c'était la fête dès que les baleines riaient ensemble, c'est encore plus la fête quand les baleines applaudissaient Oulala en braillant « bravo ». Que des bulles, que des tourbillons, cela secouait l'océan.